Caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Lungmali Ministry hmangin thawngṭha kan i hrawmnak ah Rom cakuat kan i hrawmnak dal linak kan zohṭi hna lai i zumhnak le thiamcoternak ti si lai i zumhnak in thiamcoternak Israel mi hna an history an tuanbia an biaknak an zeizong van ruah ṭhan tikah hin an philh khawh bak lomi an miphun le an tuanbia an zeizong ah tawh a tlaitu ah hin Abraham hringsortu an pa bik philh awk ṭha lo. Pahnihnak ah cu Abraham sinah Pathian nih bia a kamhmi, Pathian nih tlam a tlinternak ca a hmanmi an hruaitu lianngan bik Moses amah hmangin Pathian nih nawlbia thiang a kan pek an ti. Siangpahrang lakah philh awk a ṭha bak lomi Pathian nih ka lungthin a kengmi ti bak ah auh vemi Pathian chiti thuhmi siangpahrang David. Hi hna pathum hi philh awk ṭha bak lomi chungah an lut i cu chungah zumhnak thawngin thiamcoternak hi anmah hringsortu bik Abraham he tahchunhnak kha Rom dal linak ah kan ṭialpiakmi si. Le nawlbia le biaceihnak ti bantuk kan zoh cang i nawlbia le zumhnak ti bantuk tuah hin nawlbia le nawlbia nih a chuahpimi sual biaceihnak chung in zumhnak thawng in thiamcoter kan sinak Pathian bochan in kan i hrawm hna lai. Ka rel colh lai, Dali cang khatnak. A kan hringsortu kan pu Abraham kong khat ah zeitindah kan ti kun lai? Zeitindah a rak si kha? A ti. Rom dal thunnak a donghnak te ah khan zumhnak thawngin Pathian he kan i rem i zumhnak thawng lawnglawng in sual i a tlu cangmi hna Pathian he remnak lam cu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Nawlbia zulhnak thawngin a si hrimhrim lo. Zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmu a ti i a bia donghnak ah cuti a si ahcun nawlbia kha zumhnak in kan hlawt tinak a si maw? Si hrimhrim hlah. Nawlbia cu kan dirh ṭheo lehlam a si ti kha Rom dal thumnak kan i hrawm i a donghnak bak kha si. Le cuti a si ahcun nawlbia nih ai tinhmi vialte cu zeidah a si? Nawlbia cu tuah ding tuah lo ding ti kha si. Cuti a si ahcun zumhnak kan neih i Pathian fa kan si i Jesuh Khrih zumhnak thawngin Pathian he kan i rem i thiamcoter cangmi kan si hnu ah hin teh tuah ding tuah lo ding timi cu zeihmanh a herh ti lo maw ti kha si. Si hlah. Tuah ding tuah lo ding ti kha zeihmanh a herh ti lo ti si loin Sinai tlang cungah cuarpar tan ding tan lo ding Sabbath ul ding ul lo ding timi phunghlun kha a herh ti lo i cu nawlbia vialte nih ai tinhmi cu zumhnak kan van neih tikah zumhnak in a chuakmi nawlbia nih ai tinhmi dawtnak thawng khan Sinai tlang i ṭialmi nawlbia thawngin si loin zumhnak le kan chungah Thiang Thlarau in a hong nungmi Thlarau thawngin Pathian nih tuah ding tuah lo ding, chim ding chim lo ding, Pathian nih le a duhmi le a huatmi tiang hmanh kha Sinai tlang cung nawlbia hmang i cawnpiak si ti loin Thiang Thlarau hmang in cawnpiak kan si i nawlbia in hruai si ti loin Thlarau in hruaimi kan si caah zumhnak a neitu hna cu nawlbia nih ai tinh bikmi dawtnak tlam a tlintertu kan si caah zumhnak thawng in nawlbia hi a dirh ṭhotu kan si ti kha Rom dal thum dah chimmi si. Kha a kan hringsortu kan pu Abraham kong kha tah zeitindah kan ti kun lai? Zeitindah a rak si kha? A tuahmi thil hna thawngin Pathian he remnak a hmuh a si ahcun i phorhlawt awk a ngei hnga. Rom chungah fiang tein a chimmi cu dal khatnak zongah Pathian nih Judah mi Jentail mi thleidan um lo. Dal hnihnak ah Judah mi nih Moses nawlbia an nei, Gentile mi nih an nei lo. Dal thumnak ah nawlbia a neimi Judah mi zong an fel lo, a nei lomi Gentile mi zong an fel hlei lo. Cuarpar ai tanmi Judah mi zong Pathian he an i rem kho hlei lo tuahsernak in a nei lomi chinchin Gentile mi zong an i rem lo. Dal thumnak ah Judah mi seh Gentile mi seh ahohmanh miding fel an um lo. Pathian a kawlmi an um lo. Cucaah Pathian he i rem khawhnak cu zumhnak lam in a si tiah a chim hnu ah a si ahcun nannih Judah mi hna cuarpar nan i tan i Sabbath nan zul i Moses nawlbia kan zul kho i kan nawlbia hi nawlbia thiang a si tiah nan i phorhlawt tikah hin an kan hringsortu Abraham Pathian nih cuarpar tan dingin biakamnak a rak pekmi Abraham manh nih khan cuarpar a tan ruang le Pathian nawlbia a zulh ruangah Pathian he remnak rak hmu ve seh law ka cuarpar pei ka rak i ten ve cu Pathian nawl pei ka rak ngaih ve cu tiah Abraham man nih phorhlawt ding a nei lai. Sihmanhsehlaw a kan hringsortu Abraham man nih phorhlawt ding a neih lo lio ah zei ruangah dah nannih nih nan cuarpar tan le nan sabut nan sabat ulh le Sinai tlang cung nawlbia nan zulmi cu zei ruangah dah nan i uanpi khawh tiah timi si. Sihmanhsehlaw Pathian hmaiah cun zeihmanh i uan awk a nei lo. Cathiang nih Abraham nih khan Pathian a zumh i cu zumhnak ruangah cun Pathian nih miding bantuk ah a cohlan ti a ti. Kha hi ka chim cang. Cohlan timi cu zei? A tling lomi kha tling ah pom ti si. Miding lo kha miding ah pom cohlan. Mifel lo kha mifel ah pom cohlan. Zei thawngin? Zumhnak thawngin. A tlingmi cu cohlan hau lo, a tling. Ting 50 a tling lomi ting 40 le ting nga man kha ting 50 ka cohlan piak kan tinak cu 50 a tlin lo caah a si. Cucaah mi zeihmanh hi zumhnak in cohlan dah ti lo ahcun aho hmanh Pathian hmaiah thiamco khomi kan um lo i Adam in sual i hrin cangmi nih zeitluk thil ṭha kan tuah hmanh ah Pathian hmaiah cohlan miding ah cohlan kan si khawh ti lo caah Abraham a kan hringsortu kan pu bik Abraham hmanh kha zumhnak kan pa bik Abraham hmanh kha Pathian nih a kawh hlan zongah miding lo si. Pathian nih a kawh hnu zongah miding lo a si ṭhiamṭhiam amah ah khan van kai tlak in a ding ve hlei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawh hlan ahcun Pathian bia zumh ding a nei rih lo. Atu cu Pathian nih bia a kawh i bia a kam i bia a chim i cu Pathian biakam le Pathian bia cu a zumh i cu a zumhnak thawng cun miding lo Abraham kha Pathian nih miding ah a cohlan i hawikom ah a ser i Pathian nih thiam a coter. Pathian mi thar a si ko seh. Cucu zumhnak thawngin a chuakmi thiamcoternak kan timi cu si. Abraham nih khan Pathian a zumh i cu zumhnak ruangah cun Pathian nih miding bantuk ah cohlan ti a ti. Caang linak, rian a ṭuanmi cu ṭuan man pek a si tawn. An i hlawh cu laksawng a si tiah ti piak a si bal lo. A ṭuan man in a hmuhmi a si. Kha. Rian a ṭuanmi cu an i hlawh a ṭuan man a thazaang man kha pek a si tikah cucu laksawng ti piak a si bal lo, a ṭuan man bak si. Rian na nei, rian ka nei i lo thlawh ding rian maw, inn thlawh inn dum thlawh ding rian maw, inn sak ding rian maw, lo vah ding rian maw ka nei i nikhat ah thong 15 in mi ka sawm hna i chun nitlak te ni lin lakah hawi nih an i dit lio ah phaisa ai hlawhmi an si caah kuli a ṭuanmi an si caah hawi an i dit lio zongah tumui i tlaih in namtong i tlaih in chun nitlak te rian an ṭuan i zanlei ah nikhat ah thong 15 hlawh dingin ka sawm hna caah thong 15 ka pekmi hna kha heh laksawng kan pek ti phung a si lo ti. Zeiruangah a ṭuan man an i hlawh a si. Cucu ahohmanh nih heh laksawng kan pek tiah ti phung si lo. Laksawng timi cu zei? Ṭuan man, tuah man um lo tein Pathian bak nih a lak tein a kan pekmi kha laksawng ti si ti. Pathian mi thang si ko seh. Hihi kan Laimi nih khamhnak hi Pathian laksawng a si, velngeihnak laksawng a si, zumhnak in kan hmuhmi laksawng a si tiah kan kaan laksawng tiah kan chim nain fel lo ahcun, ṭuan lo ahcun, din lo ahcun, nawlbia zulh lo ahcun khamh kan si hlei lai lo ti phun in kan chuahpi ṭhan i kan i thawknak cu velngeihnak in kan i thawk i ngaihthiam khawh lo a nei lo tu Pathian si sual ngaihthiam khawh lo a nei lo tin kan thawk i a donghnak ahcun cuti na um lo ahcun van na kai lai lo kan ti ṭhan. Van kainak kha ṭuan man in kan chuah ṭhanmi hi kan holh laksawng timi kan i fian lo ca zongah si lai tiah voi tam ial ka chim cang. Kawl holh in A lak tein pekmi khi Kawl holh in lasawng ti si. Ṭuan man in hmuhmi thazaang chuah a haumi cu tlik an i zuam i tlik zuamnak ah thazaang an chuah i hawinak in practice tam deuh a nei i hawinak in ai zuam deuh i a ṭhawng cemmi nih khan zeidah a hmuh tiah cun a tlik ṭhawn man ah laksawng si loin a ṭhawn man a hmuh caah Kawl holh cun pathama suh duhdei ah suh ṭat ah suh ti si. Mirang cun first prize, second prize, third prize ti si. Minung lei in thazaang chuah a haumi, minung lei in tuah a haumi paoh khi Mirang holh in first prize, second prize, third prize. Caminpuai an tuah tik zong a thluak a ṭha cemmi ai zuam cemmi nih a hmuhmi khi first prize, second prize, third prize. Pathama le sawng, dutiya le sawng ti si loin pathama suh duriya suh ti si. Cucu kan nih Lai holh cun kan cawh dih i a ṭhawng cemmi nih ṭhawn man a hmuhmi zong laksawng kan ti piak. A lak tein hmuhmi zong laksawng kan ti piak. Mirang nih ṭuan man laksawng a um i ṭuan man a si ve i cu an ṭuan man ah pekmi cu laksawng tiah ṭuan man laksawng a um caah cu ṭuan man in hmuhmi cu Mirang nih zei an ti hawi cun reward an ti. Mi ṭha nih a ṭhat man a hmuhmi, mi fel nih a fel man a hmuhmi, mi nih thawngṭha chim ra Pathian nih a pek te dingmi laksawng kha ṭuan man a si ahcun gift an ti lo, present an ti lo, reward an ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan khamhmi hi cu Pathian nih a lak tein a kan pekmi laksawng a si. Pathian mi thar a si ko seh. Cu zumhnak thawngin thiamcoternak cu fel man si loin Pathian laksawng a si tiah Rom dal lina fiang tein a chim. Caang nganak Sihmanhsehlaw rianṭuannak si loin zumhnak tu a ngeimi nih cun Pathian nih a sualmi cu a sual lo ah a chiah hna tiah a zumh i cu a zumhnak cu Pathian nih amah he remternak caah a lakpiakmi cu a si. Cucaah thiamcoternak cu zeidah a rat? Nawlbia zumhnak thawngin si loin, sihmanhsehlaw zeiti rianṭuannak si loin zumhnak tu a ngeimi nih cun Pathian nih a sualmi cu a sual lo ah a chiah hna tiah a zumh i cu a zumhnak cu Pathian nih amah he remternak caah a lakpiakmi cu a si. A ṭha tuk ee. Cucaah zeiti zumh timi hi kan Lai holh in kan hrilhfiah tikah zumh ti cu bochan hei ti bantuk maw an kan chuah i Cunak i a hong fiang deuh tiah ka ruahmi cu zumh timi cu rinh ti si. Nangmah kan bochan ti zong cu nangmah kan rinh ti si. Kha bawi va ton ding ahcun nangmah kan bochan ko hi aw, nangmah kan zumh bik le nangmah kan bochan ko hi ti zei. Keimah cu ka thiam lo caah keimah ka holh lai lo. Bawi chawnh ka thiam lo caah nangmah kan bochan, nangmah kan rinh, kan zumh caah nangmah nih ka chim piak tiah kan ti tikah khin kan va bochanmi pa kan va zumhmi pa kha kan va rinh si. Cucu zumh ti cu rinh si. Falam holh in ring an ti. Mizo holh zong in ring an ti le. Mizo holh in ring ti cu zei? Rinh ti si. Tahchunhnak ah Mizo holh in mi pakhat kha zanriah i chum to em, ei rong i bawl to em ka ti le bawl lo chaw ṭhing ka ring a ti. Bawl lo chaw ṭhing ka ring, chaw ṭhing ka ring ti cu zei? Zanriah na chum cang maw? Chum hlah. Buh ṭhing kai rinh ti si. Buh buh ṭhing kha ai rinh. Rinh ti cu a dang tuah ti lo ti kha si. A si ahcun kha sihmanhsehlaw rianṭuannak si hleng loin zumhnak tu a ngeimi nih cun zei a ti? Pathian nih mi vialte kan thihnak ding ah Jesuh Khrih cu a thihter caah Jesuh Khrih thihnak kha ka thihnak ah kai rinh. Jesuh hnak i a luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual cia horha bangin a ranter i tumul bangin a thianter cang caah keimah ka din le din lo ka fel le fel lo si loin Jesuh nih ka ca a thihnak kai rin i anak thisen in zungzal ca a taksa le a thisen ai thawinak cu keimah zungzal sual ngaihthiamnak caah miding lo caah miding, mifel lo caah mifel, mithianghlim kho lo caah Pathian nih ka thianhlimnak ah a ka cohlan tiah kai rinh cu i ai rinhmi hna nih cu an i rinhnak an zumhnak cu Pathian nih anmah he i remnak caah laksawng ah a cohlan piakmi hna a si. Pathian min thangṭhat siseh, cucu zumhnak kan timi si. Abraham zong nih miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah zumhnak thawngin Pathian nih a ka cohlan ti a zumh caah cu a zumhnak cu Pathian nih Abraham le amah karlak ah zungzal an i remnak ding caah a si. A tuahmi le a ṭuanmi siseh law phorhlawt ding a nei ve lai timi si. Caang ruknak Pathian nih rianṭuannak tel loin miding bantuk ah a cohlanmi pa ai lawmhnak kong David nih a chim tikah hihi pei a sullam a chim duhmi cu a rak si cu ai dawh taktak. David nih khan a ti, Pathian nih rianṭuannak tel loin miding bantuk ah a cohlanmi pa ai lawmhnak kong kha rianṭuannak tel loin miding pa ti si lo cu miding lo kha miding bantuk ah a cohlanmi pa ai lawmhnak kong kha atu ka chim Israel mi an philh khawh bak lomi siangpahrang 40 lakah an duh bikmi David nih miding lo cu Jesuh Khrih thisen thawngin miding ah cohlan te dingmi hna an i lawmhnak kong an sual ngaihthiammi hna an i lawmhnak kong David hmurka in Pathian Thiang Thlarau nih a rak chimter tikah khan hihi pei a rak chim duhmi cu a si cu a ti zei dah si Pathian nih an ṭhat lonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vai lawm dah kha Pathian nih a sual lomi ti lo Pathian nih a dingmi a ti lo Pathian nih an ṭhat lonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vai lawm dah ngaihthiam ti cu zei dah si Mirang nih forgive mean forget an ti ngaihthiam ti cu zei philh ti si an sualnak le ngaih palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai ti cu zei an sualnak le palhnak vialte ka philh piak cang hna lai ka kai kai cinken peng ti lai lo zeicahtiah annih caah ka fa a thi cucaah Adam in hrinmi sualman thihnak a thi dingmi vialte mi vialte kan thihnak ding aiawh ah Jesuh Khrih fapa pakhat a thi i cu Jesuh Khrih thihnak cu mi vialte kan thihnak caah Pathian nih a pom i a cohlan tikah na tuan biahlun ka tuan biahlun vialte kha Jesuh vailamtah thihnak ah a dih i misual nan si e rul cithlah nan si e Pathian ral nan si e tholung nan si cangcel nan si timi vialte kan sinak tuan biahlun vialte kha Jesuh vailamtah thihnak ah a dih cang caah Pathian nih khin zungzal ca a philh hallelujah cucaah zungzal caah Jesuh Khrih thisen in ngaihthiam kan si a ti cucaah miding mi si lo miding lo pa kha miding bantuk ah cohlan mifel pa si lo mifel lo kha mifel bantuk ah cohlan sualnak a nei lomi si lo a nei komi na sual lo tiah cohlan mi pa ai lawmhnak David nih a rak chim chung tikah David te chin fa a simi Jesuh Khrih thihnak thawngin zungzal kan sual ngaihthiam kan sinak ding kong hi pei Pathian nih cun David ka cun a rak chimter chungmi cu a si cu Pathian min thangṭhat siseh. Mirang nih hin information timi le revelation timi an nei le information information timi cu theihter a si. Revelation timi cu fianter a si. Le Israel mi hna nih hin zeidah an theih tiah cun khamhtu an si a pek an si lainak kong sual ngaihthiam an si te lainak ding kong saltannak in an luat te lainak ding kong kha Pathian nih zeiin zeidah a pek hna tiah cun nawlbia hmangin information a tuah hna. Prophet hna hmangin inform a tuah hna inform hna i information a pek hna i cucaah khamh an si te lainak an luat te lainak, sual ngaihthiam an si te lainak, muihnak chungin ceunak chungah an um te lainak kong kha Pathian nih nawlbia hmang le profet hmangin Pathian nih inform a rak tuah hna caah information a rak pek hna. Sihmanhsehlaw revelation an rak nei lo. Fianternak taktak kha mizapi nih an neih lo caah Jesuh Khrih tu nih khan information lawng si loin revelation a kan pek i Jesuh Khrih ah Pathian nih nawlbia le profet hna nih an chimmi vialte kha Pathian nih reveal a van tuah i fianternak a van tuah dih i cu zongah cun annih nih an cohlang lo i zummi le a cohlangmi paoh kha Pathian nih information lawng si ti loin a zummi vialte kha revelation fiannak a kan petu dingah Thiang Thlarau kha na chungah ka chungah a chiah ti. Hallelujah. Cu thlarau nih cun zeiti nan hngalh khawh lomi thil thuk vialte kha aan cawnpiak hna, aan chimh hna lai. Cucaah Jeremiah 31 31 chungah biakam thar ka ser lai ni cu a ra lio. Hihi a si: Ka nawlbia cu lungcatlap ah ṭial ti loin, ka nawlbia cu cauk ah ṭial ti loin, an hngalhnak le an lungthin ah ka ṭial lai. Thlarau thar kha an chungah ka khumh lai. An thinlung lung bantuk a hakmi ka lak lai, ka hlonh lai i tisa bangin a nem cia lungthin thar ka pek hna lai ti. Cu tikah cun cu thlarau cu an co tikah annih nih cu thlarau nih cun a hruai cang hna lai caah information lawng si lo, revelation a pek hna lai i zeizong vialte kha a cawnpiak hna lai i a fianter hna tikah mah hi tuah, mah hi tuah hlah tiah Sinai tlang cung nawlbia bantukin chimh an hau lai lo. An chung i a nungmi Thiang Thlarau nih khan a cawnpiak hna lai i cu tikah a hme bik in a ngan bik tiang nih an innpa nih si hna seh, Pathian kha ṭih tuah tiah lenglei in information pek si ti loin chunglei in Thiang Thlarau in revelation a pek hna lai i zeizong vialte kha a cawnpiak hna lai. Pathian min thangṭhat siseh. Caang riatnak. Pathian nih sualnak a tuahmi pa a sualnak sual i relpiak lomi pa cu a vailawm dah. David nih a chimmi lunglawmhnak hi cuarpar tanmi hna ca lawngah maw a si? Si hlah. Cuarpar tan lomi hna ca zongah a si. Abraham nih Pathian a zumh i cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding bantukin a cohlan ka timi kha ka nolh rih lai a ti. Israel mi hna a kan hringsortu kan pu Abraham kha a ti. Abraham nih a neihmi lunglawmhnak he minung nih cuarpar tan ruangah neihmi lunglawmhnak si lo ti. Cuarpar hmanh ai tan hlan ah cun pei Pathian nih zumhnak thawngin miding ah a cohlan i a sual a ngaihthiam caah Abraham cu ai lawmh cu. Cu bantukin Pathian sin a rami lunglawmhnak, thiamcoternak ruah a rami lunglawmhnak, zumhnak in kan hmuhmi hi Zen Judah mi ca lawng a ruat hlah u. Judah mi lawng Pathian nih a kan daw lo. Jentail mi zong a dawt ve hna caah Judah mi hna bantuk tein cuarpar tan lomi zong nih zumhnak a neih ahcun miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah cohlan ka si cang tiah thawngṭha cu a theih i a zumh ahcun Judah um lo, Jentail um lo, Pathian nih Thiang Thlarau kha a pek hna caah Thlarau in a chuakmi lunglawmhnak kha Thlarau Thiang nih David hmurka a rak phuanter i kannih hi zumhnak thawngin a cotu kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu zeitindah a rak si? Abraham kha cuarpar ai tan hlan ah maw, ai tan hnu ah dah? Ai tan hlan ah a si, ai tan hnu ah a si lo. Cuarpar tan ruangah Pathian lunglawmhter ti kha a si hmasa lo tiah chim a nolh lengmang mi a si. A kan hringsortu kan pu Abraham hmanh hi cuarpar ai tan caah Pathian nih miding ah a cohlan si lo, ai tan hlan in zumhnak thawng in miding ah a cohlan i cu a cohlan cangnak hmelchunhnak ah cuarpar a tanter bantuk hen a timi si. Zumhnak thawngin Pathian he kan i rem i thiamcoter kan si cangnak kha kan zumh tikah Pathian nih Thiang Thlarau hmelchunhnak an kan pek i chunglei in cuarpar tan kan si i cucu Abraham tefa zumhnak hin kan si tikah cu hnu ah cun hmelchunhnak kan neih cang hnu ah cuarpar ai tan cang hnu ah cuarpar tanmi nih an zulh dingmi phung kha Sinai tlang ah a pek bantukin Thiang Thlarau in chunglei cuarpar tan kan si hnu ah Sinai tlang nawlbia si ti loin cu thlarau nih cun nifatin kan nun ah tuah ding, tuah lo ding, chim ding, chim lo ding tiang hmanh le hrial ding le pah ding tiang kha thlarau nih cun chunglei na kan chimh cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Abraham cu ti hleikhat ah van rel lai. A cuarpar ai tan cu a hnu ah a si. Abraham nih a cuarpar ai tannak cu a zumhnak ruangah Pathian nih cuarpar ai tan hlan in miding in a cohlan cang ti hmelchunhnak caah a si. Cucaah Abraham cu Pathian a zum i an cuarpar an i tan lo nain Pathian nih miding in a cohlanmi vialte hna thlarau lei an pa a si. Judah mi hna lungput cu cuarpar tanmi le Sabbath nawl a zulmi lawng kha Pathian dawtmi Pathian khamh ding ti hi an tlaih bakmi si ko. Paul nih a si lo e, Pathian nih thleidan nei lo e, thawngṭha ka zahpi lo e, vulei ser hlan tein dakaw a zummi vialte cu Judah Jentail thleidan um loin Pathian nih khamhnak ding ca hmual a si cu. Cucaah kan hringsortu kan pu Abraham man hi cuarpar tan hlan ah zumhnak thawng Pathian nih miding a cohlan bantuk in cuarpar tan lomi Jentail mi zong Abraham bantukin zumhnak an nei ahcun lenglei si lo chunglei cuarpar tan an si caah Jentail mi Abraham bantukin a zummi tu hi zumhnak i Abraham tefa taktak an si. Nannih Judah mi hna nawlbia i uang i Jesuh a cohlang lomi hi taksa in Abraham tefa nan si hmelchunhnak ah cuarpar i tan hmanh u law chunglei cuarpar tan lo nan si caah Abraham tefa taktak nan si lo tiah hlangfang tein ralṭha taktak in Paul nih a chimmi bia a si. Hleihnihnak. Cun cuarpar tanmi hna pa zong a si ve ko ti. Cuarpar tanmi hna pa zong a si ve ko. Cuarpar an i tan ruangah si loin kan pu Abraham nih cuarpar ai tan hlan i a zulhmi nunning, zumhnak nunning khan an nun ve caah a si. Cucaah thawngṭha cu a zummi vialte ca a si caah cuarpar tanmi ca zongah a si i tan lomi ca zongah a si. Cucaah cuarpar ai tanmi hna zong nih Abraham nih cuarpar ai tan hlan i Pathian lung a ton ning, zumhnak ruangah Pathian he thiam Pathian nih thiam a coter ning, Pathian he remnak a si ning a ngal i Abraham bantukin zumhnak a neimi Judah mi zong Pathian fa an si i Jentail cuarpar tan le zong Abraham bantukin zumhnak a neimi miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu thianghlim ah Jesuh Khrih thawngin cohlan ka si cang tiah mah felnak le mah ṭhatnak le mah thianhlimnak i rit loin Jesuh nih a kan tuahpiak cangmi ai ritmi vialte hna Pathian fa an si hmelchunhnak ah thlarau pakhat kha pek an si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hleithumnak, Pathian biakam cu zumhnak in a co kha Abraham kong i fian a hau taktak mi si. Hleithumnak rel lai. Pathian nih Abraham le a tefa hna cu vulei hi Abraham ta a si lai tiin bia a kamh hna. Hiti in bia a kamh hna cu Abraham nih khan nawlbia kha a rak zulh caah a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian kha a zumh i Pathian nih miding in a cohlan ca tu ah khan a si. Biakam timi cu zeidah si tiah cun kan Lai holh ah a fiang ngaimi cu zeidah si tiah cun biakam timi cu KAM kam biakam timi cu minung pahnih karlak ah tuah veve dingmi lungtlinnak khi biakam ti si. Nungak tlangval an i ṭhit um tik zongah si chiat caan ah siseh, si ṭhatnak ah siseh, nom caan ah siseh, har caan ah siseh, zawt caan ah, fah caan ah, damlo caan ah siseh, nupi ṭha ka si lai, va ṭha ka si lai tiah bia an i kam i tuah veve dingmi minung pahnih karlak ah chimmi khi biakam ti si. Sihmanhsehlaw minung pakhat nih pakhat sinah a tuahpiak dingmi biakam khi biakam ti si. Hmai kum ah ka fapa kha hmai kum ah motorcycle kan cawk piak lai ka ti a ruang a um lo. Cucu Mirang nih unconditional covenant ruang um lomi biakamnak kan timi si. Cucaah ka fapa kha tanghra na awn ahcun ka ti lo. Tanghra na awn ahcun motorcycle kan cawk piak lai ka ti ahcun ka fapa nih motorcycle nei dingin tanghra awn ve hau a tuah hau. Cucu biakam. Sihmanhsehlaw tu cu hmai kum ah motorcycle kan cawk piak lai tiah ka fapa kha bia ka kamh ahcun zeihmanh a tuah hau lo. A caan a phak tikah ka cawk piak bak ko lai. Cucaah zei a ti? Abraham le Pathian bia ni kam ti si lo. A Pathian nih Abraham tefa hna he bia ni kam si lo. Pathian nih Abraham cu bia a kamh. Abraham le a tefa hna cu bia a kamh. Kamh ti cu pakhat nih pakhat sinah ruang um loin laksawng ah a tuah piak dingmi kha biakamh kan timi cu si ti kha. Bia a kamh hna. Hitihin bia a kamh hna cu Abraham nih khan nawlbia kha a rak zul caah a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian kha a zumh i Pathian nih miding in a cohlan cu ta ca tu ah khan a si. Hleilinak. Zeicahtiah nawlbia a zulmi lawng kha rocotu cu an si ahcun zumhnak cu pakpalawng a si ko hnga i biakamhmi thil cu pakpalawng men a si ko hnga. A fiang tuk hi. Sinai tlang nawlbia a zulmi lawng nih Pathian khamhnak le Pathian ro an co ahcun ti. Ziah Sinai tlang nawlbia um hlan kum 400 le kum 30 ahcun pei Pathian nih bia cu a kamh cang le Pathian biakam cu um cang cu. Hi kan ram nih zeitik ah dah a pemh te hnga? Cucaah Sinai tlang nawlbia zulh le zulh lo kha a si i Sinai tlang i pekmi nawlbia a zulmi lawng nih Pathian ro le Pathian biakam an cam a si ahcun ziah nawlbia um hlan kum 430 ah Pathian nih Abraham ram kan pek lai tiah bia kamh cang caah Sinai tlang nawlbia zulh le zulh lo kha Kanaan ram phak le phak lo nak si lo. Pathian nih kan pek hna lai tiah Kanaan ram cu a pek hrimhrim hna. Ramcar i Pathian a ningsak i mi le bia mi le nawlbia a zul lomi tu nih khan taksa in Kanaan ram an phan lo. Israel fate kha an phan hrim lo zeiruah bia kamh cang hna. Cucaah nawlbia zulh le zulh lo kha Pathian biakammi tinnak taktak a si lo. Pathian biakam conak cu zumhnak an si. Hallelujah. Cucaah kan nih Zentail mi hna zong Sinai tlang nawlbia le zulh le zulh lo a si lo. A nawlbia le Pathian biakam hmanh kan rak nei lo. Cucaah Efesa le bangah zei ti? Nannih Zentail mi hna hlan ah zei nan si kha rak i philh hlah u. Pathian nu zong a thei lomi Pathian biakamnak zeihmanh a nei lomi miphun hna. Judah mi hna nih cuarpar tan lo an in ti hna. Cu lio ah cun nannih cu Pathian chungkhar an i tel lo, Pathian miphun zong an i tel lo i ramdang mi le khual nan si ti bak ko si te. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thihnak thawngin lamhlapi a ummi Pathian biakamnak a nei lomi miphun kha Jesuh Khrih nan zumhnak thawngin lam naite Pathian chungkhar, Pathian thimmi ah nan i tel ve. Hallelujah! Cucu nawlbia zulh thawngin a si lo, zumhnak thawngin a si ee, a ti lengmang mi si cu. Cuti a si lo ahcun biakam cu pakpalawng si lai lo maw timi si. Hleinganak. Nawlbia nih cun Pathian thinhunnak lawng kha a chuahpi ko. Nawlbia um lonak hmun ah cun nawlbia buar zong a um ve lo. Nawlbia nih hin Pathian lunglawmnak a chuahpi lo. Pathian thinhunnak lawng a chuahpi peng. Nawlbia tam deuh paoh le palhnak a karh deuh deuh. Dal nga ka chim te lai. Cucaah nawlbia nih cun Pathian lunglawmhnak si lo, Pathian thinhunnak lawng a chuahter. Na fale nih hin na fale hi an zulh dingmi phung tampi nawlbia serpiak hmanh an zul kho lo deuh deuh la le cu ni cun na fale he karlak ah rem lonak a chuahpi deuh ko lai. Cucu Paul nih a fian tuk caah Judah mi siseh Jentail mi siseh Pathian he kan i remnak hi cu Sinai tlang cung nawlbia zulh le zulh lo hi a si hleng lo dakaw zumhnak thawngin dakaw thiam coter kan si cu te ti la le hleiruknak ah peh lai. Hleiruknak hi ai dawh taktak mi si. Cu biakamnak cu ti cu biakamnak cu velngeihnak thawng lawng in a si i Pathian tefa vialte hna ca khan a si. Nawlbia a zulmi hna ca lawngah khan si loin Abraham zumh bantukin a zummi hna dihlak caah khan a si ti hngalhnak caah zumhnak chungah khan a hram cu bunh a si. Cucaah cun Pathian nih Abraham cu bia a kamh i Sinai tlang nawlbia um hlan ah Abraham nih Pathian biakam cu a zumh i velngeihnak in Pathian he an i rem i thiamcoter a si i Pathian nih bia kamhmi kha zumhnak in a cohlan bantuk in nawlbia nei lomi Jentail mi hna si ah Abraham bantuk in Pathian biakam kha a zum i a cohlangmi vialte hna cu Pathian he kan i rem thiamcoter kan si ti hngalhnak caah zumhnak cu a hram ah bunh si cu zumhnak a neimi hna paoh cu Pathian nih zungzal rocotu ah hmelchunhnak amah khan caah cuarpar tan le Sabbath hmelchunh ti loin kan chungah Thiang Thlarau na kan hmelchunh i cu Thiang Thlarau cu zungzal Pathian fa kan si hmelchunhnak caah amah khangtu a si. Ti. Hleisarihnak. Zeicahtiah Cathiang nih nangmah cu miphun tampi hna pa kan ser cang a ti tiah a ti bantuk khan Abraham cu kan dihlak pa a si. Cucaah hi biakamnak cu Pathian hmaiah khan a fek i cu Pathian cu a zummi Pathian cu a si. Mithi kha a nunter i a um lomi thil a bia in a umtertu kha a si. Ruahchan ding zeihmanh a um lo zongah na beisei ngai in a rak zumh ṭhiamṭhiam caah khan Cathiang nih na tefa hna cu arfi zat an si lai tiah a ti bang khan miphun tampi hna pa ah khan a cang e. Abraham nih minung sinak in amah lei a sinak siseh, a nupi lei a sinak siseh, voi tampi minung sinak in a zoh tikah karhlan zong ai palh i Hakar sin zong a vat i Ismael zong a chuak i karhlei zong voi tampi a lam. Sihmanhsehlaw Abraham nih a theih cangmi cu amah lei kha i zoh ti loin bia a kamhtu lei Pathian kha a zoh tikah Pathian thil ti khawh zia kha nikhat hnu nikhat, caan khat hnu caan khat, kum khat hnu kum khat Pathian nih a hngalhter i a cawnpiak i a hngalhter tikah a ti. Cu Abraham nih cun amah lei ah mithi bantuk a si komi kha zoh ti loin bia a kamhtu Pathian le Pathian ṭhawnnak le Pathian cu a biakam ah a dir zungzal i a biakam a tlolh bal lo i a biakam a zummi hna cu ahohmanh a deuh bal hna lo ti kha Abraham nih a hngalh caah cu a hngalhnak in Pathian a bochan i a zumhnak tu nih cun minung lei mithi bantuk a si ko cangmi kha a ruahchannak a donghter lo i zumhnak in a chuakmi cu nih cun Pathian lu kha a tonter i Pathian he khan an i rem i Pathian biakam zong kha zumhnak in a co e. Hleikuanak Abraham cu kum 100 dengmang a si cang. Sihmanhsehlaw mithi bantuk a si ko cangmi a pum le Sarah nih fa hrin khawh lonak kha a ruah tikah a zumhnak cu a der hlei lo. Pathian biakammi kha zum loin a um hlei lo kha si cu. Pathian he bia an i kammi kha si lo. Pathian nih bia a kamhmi kha ti cu. Tuah veve dingmi si lo. Amah Pathian nih Abraham tuahpiak ding i bia a kamhmi kha anmah lei mithi bantuk an si komi a hmuh ko zongah kanmah lei cu mah hi si ko hmanh si law bia a kan kamhtu Pathian cu El Shaddai, zeizong vialte tuah khotu Pathian, zeizong vialte cungah nawl neitu Pathian, a bia kaa khat in a um lomi a umter khotu Pathian a sinak lei kha bia a kamhtu lei sinak kha fiang tuk in Abraham nih a hngalh caah amah lei ah khan zeihmanh Pathian biakam i ai fiannak nih khan a zumhnak kha a zorter in a ṭhanter in a buaiter ti lo ee ti. Kulnak. Pathian biakammi kha zum loin a um hlei lo. A zumhnak nih cun ṭhawnnak in a khahter i Pathian kha a thangṭhat ko. Pathian nih bia a ka kamhmi cu a tuah khawh hrimhrim lai ti kha fiang tein a zumh. Pathian he bia kan i kammi cu ka zulh khawh lai a ti lo cu. Pathian nih bia a ka kamhmi cu zeizong vialte tuah khotu a si caah a tuah khawh hrimhrim ti kha fiang tein a hngalh. Cucaah biakam ti cu tuah veve dingmi lungtlinnak, biakam ti cu minung pakhat nih minung pakhat sinah bia a kamhmi a tuahpiak dingmi a si caah keimah lei cu derthawm hmanh si law, keimah lei cu tar cang ko hmanh si law, ka nupi cu micing si ko hmanh seh law, Kan pek lai tiah bia kha kamhtu Pathian cu ai thleng bal lomi zeizong vialte cungah nawl neitu a biakammi a tuah pengtu Pathian a si a hngalhnak nih khan amah Abraham zumhnak kha a derter hrimhrim lo ee timi si. Cucu zumhnak kan timi cu si. Cucaah Hebrew dal hlei khannak ah zeiti zumhnak ngeih kan timi cu kan i ruahchanmi thil a taktak le a ngaingai a simi a um ko kan ta a si kan co hrimhrim lai ti hngalhfiannak ngeih khi zumhnak neih kan timi si. Cu zumhnak cu khoika dah a rat? Pathian bia theihnak in cu bia cu aho Khrih kong phuannak in a si timi si. 22nak Cucaah cun Abraham cu zumhnak thawngin Pathian nih miding ah a cohlan cohlan ti te hi kan philh bak lo dingmi cu si. Pathian nih zumhnak thawngin miding ah a cohlan bantuk in Abraham bantuk in zumhnak a neimi paoh cu Jesuh Khrih thisen ah ka sual vialte ngaihthiam a si i miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah Pathian nih a ka cohlan cang tiah a zum i zumhnak a neimi vialte cu Abraham bantukin Pathian he remnak kan hmuh i zumhnak thawngin thiamcotermi cu kan si ti. 23nak Miding in a cohlan ti bia hi Abraham ca lawngah ṭial a si lo. Abraham ca lawngah ṭial a si hrimhrim lo. Aho ca thla ṭial si a si? Jesuh kan Bawipa thihnak in a thawhtertu, a zummi, miding in cohlan ding kanmah ca zongah hin ṭial a si ve. Pathian cu fimnak in khua a khangtu. Anih ca cun a liam cia caan um lo, atu caan um lo, hmailei caan um lo. Caan nih a uk ve lomi Pathian nih cun ngai hmanh khuaruahar si ding cu. Abraham cu miding ah a cohlan tiah an rak ṭial lio ah hin nang le kei kan rak chuak rih lo nain Abraham chan minung ca lawng ah ṭial si lo te chan vialte a ra lai dingmi chan ca zongah Abraham nih zumhnak a neih i miding ah cohlan a si bantuk in a chuak te hnga dingmi na tu na fa hna ca zongah zumhnak an van neih ve ahcun Abraham tefa si i Abraham bantuk in miding ah cohlan te ve dingmi Pathian nih anmah hna ca tiangah khin a rak ṭial chungmi a rak khumh chungmi a si. Zei cu dah kan zumh lai? Misual kan ca Jesuh a thi. Sual nei lo kha misual kan ca a thi. A nak luang thisen in senduk bang a senmi senlar bang a lar komi kan sualnak kha Jesuh thihnak thisen nih cun pa lungthin a horha bang na thianter i tumul bang a ranter cang i ka sualnak hi tu a tam leng luangmi hi na sual lo tiah biakhiah khan si cang tiah a zummi hna paoh thiamcoter le Pathian he i rem ve nak hnga kan nih a sem man kan rak sem hlan ah khan Abraham ca lawngah ṭial si loin anmah chan ca minung lawngah ṭial si loin a zummi vialte kan ca zongah ṭial chih a rak si ee. Pathian min thangṭhat siseh. 25 nak amah cu kan sual ruangah thihnak phakter a si i Pathian he kan i remnak hnga dingah nunnak ah thawhter a si. Dal thumnak ah chim cang. A dingmi Pathian a sinak kha Pathian nih zei in dah langhter a timh? Adam ei hlah na thi lai, sual man cu thihnak a si ti le Adam nih a ei tikah thihter ṭung hlah sehlaw Pathian cu a dingmi Pathian si kho lai lo. Cucaah ei hlah na thi lai tiah Adam nih ei cang caah thihnak kha thihnak in hrin cangmi, sual in hrin cangmi kha thihnak loin khamhnak lam um ti lo. Cucaah Jesuh zong nih zeiti ka pa a si khawh ahcun hi hra hin ka luatter ko ti bak ve ko hi. Jesuh zong nih hin vailamtahnak i taklawng bak in thi cu a minung sinak in Pathian chiatsernak a si caah a ṭih tuk ve. Ka pa hi lam lo hin misual khamnak lam a um lo maw ti bak ve ko. Thihnak cu thihnak lo in sual man thihnak titu Pathian cu miding fel a si langhnak ding caah misual mi hna khamnak ding ahcun thihnak lam lakah lamdang a um ti lo caah ka pa sihmanhsehlaw lamdang a um lo ahcun keimah nawl si lo hi nangmah nawl si ko seh tiah thla a cam i curuangah sual nei lo Jesuh cu kan sual ruangah thihnak ah phakter a si i cu nih cun Pathian cu a dingmi Pathian a si zia kha a langhter e. A felmi Pathian a si zia kha langhter e. Cucaah cun Jesuh thihnak cu mi vialte kan thihnak ah a pom i mi vialte thihnak ding ca mi pakhat a thi, a thihnak ah mi vialte kan thi ve ti kha kan hngalh tiah Paul nih ṭialmi a si. Mah cu bak cun a thihnak ah mi vialte kan thih hnu ah zeiti? Pathian he kan i remnak hnga dingah nunnak ah thawhter a si. Sual a pumi a taksa, kan sual vialte a taksa in a putnak kha vailam ah a khen chih i sual nei lo taksa kha sual phurhnak a hman caah cu a taksa cu vailam ah a khen chih i a taksa in a sual ve lo caah sual in hrin a si lo caah thihnak nih tei lo, thlan nih tei lo, zeihmanh nih tei lo in a tho ṭhan i cu Jesuh Khrih thawh ṭhan nun cu a kan hrawmh i Cu thihnak le thawhṭhannak a zumi Jesuh nak luang thisen in Pa lungthin ah ka sual cia vialte ngaihthiam a si ti a hngalmi paoh cu a thawhṭhan nun a kan hrawmh i amah a zummi paoh cu Thiang Thlarau in a kan hmelchunh caah cu thawhṭhannak ahcun Pathian he kan i rem i cu thawhṭhannak Pathian he kan i remnak hnga kan sual ruangah thihnak phakter a si. Pathian he kan i rem khawhnak hnga nunnak ah thawhter a si i cu thawhṭhan nun ai hrawmmi vialte Khrih chungah a ummi vialte cu Pathian he kan i rem caah cu Jesuh cu Pathian he kan i remnak, kan dinfelnak, kan thiamconak, kan tlanhnak, kan fimnak le kan khamhnak caah Pathian nih a sermi a si. Cucu velngeihnak thawngṭha kan timi zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah Abraham bantuk in zumhnak a neimi paoh cu Thlarau in Abraham tefa Pathian thiamcotermi Pathian biakammi ro a cotu ding fa kan si. Bia kan simi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual in a thi dingmi kan si lio ah kan aiawh ah thi dingin neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak le kan sualnak kha a taksa na phur i vailam ah a thihpi hnu ah a hnak thisen in kan sual cia vialte a kan thianter i a kan khamh a kan tlanh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh Khrih ah fa cohlan kan sinak le sual ngaihthiammi kan si cangnak le thiamcotermi kan sinak a kan hngalhter i kan chungah Pathian fa kan sinah a kan hmelchunh hnu ah nifatin kan nunnak ah pa sunparnak a langhter khotu kan sinak lai biatak a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.